Gur míle mágad Arald agus go gáardachas lib agus speisialta an deontas ionach sin áil agus caiimiide éire Stephen Rayner cabhrú linne orgóid Oireachtas I scríomh nuair tá muide géirí airgid ó Oireachtas Gaeilge agus institútaí stát eile. Gur mágad ríiste Arald agus gan buchas le Arald agus le Choiste Oireachtas Gaeilge Cheanada is up an obair ionach atá déanta agah. An bhlitir caite I rithna bliana agus a rís an deire seachtain seo I Kingston in Ontario. Is honor agus is priviléid dúine a bheith I bhór láthair. Bhí sé go frihléid agin a bheith an seo an bhlitir caite agus dúirt me sé cúpla focail an seo ag an cédaíthe na géadaíthe iad de híine. Agus dúirt me ag an am gro mirúlt beag nó minor miracle déanta ag Arald agus ag an Choiste a leithéideach a éile a agrú agus a chur a láthair an phobal. Ach cá me rá gur miracle eile an dara éile a reachtal a gcónaí. Tá stair na tíre, stair na Gaeilge, stair a bheoch na teangan lán le once-offs. Gur féidir le grúpa daoine a Átha Cliath agus upahóirí dhéanamh, éonúir amháin agus ócáid a agrú. Ach tógann sé grúpa daoine fíor speisialta le Átha Cliath agus le ócáid a agrú ar bhain leanúnach. Agus is léir gúil grúpa daoine fíor speisialta bailthe le chéile ag an Gaeltachtain seo, muinteanna go cumann na Gaeltachtain seo chun an obair seo ar fad a dhéanamh. An éiles agrú bhí mu cruinniú ar maidin nuair bhí chuirsís ar na rangannaí ar fad agus ar na hócáidí ar fad tarsúil in Ottawa agus in Montreal agus in Toronto agus in Kingston, in Newfoundland, New Brunswick agus na hoscaí seo go léir. Agus is ólas nua é seo dúine agus ba muide tuairteann ólas sin a bhaile linn ga scapa agus ga roinnt le muinte na Éirinn ag súil go éirí lobsúd an méid céine a dhéanamh ríist. Bhailim gán ó tríochla rá faoi grúpa atá tacaíonn seo as Éirinn an deire seachtain seo go speisialta tá na multóirí agus ar nói an cainteoir a bheith scachar in anadíomh ar báil beag. Ach is honor agus is priviléid bheith a measc na multóirí seo agus an grúpa seo a tháinig nach mór an grúpa céine bhí an John Blinse caite. Chun cabhrú le tús a chuir leis a bhéile fíor speisialta seo, bhéile starúil go dibhan go curú tús leis an John Blinse caite. Tá Matty Joe Hamish an fáthirta ar nói an ceoltóir cáiliúil fear na bíbile agus fear na hóran agus fearsúlach go maithe Matty de caint leis le cúpla agus bhí sé héisle ar fud an dam go dibhan ón Rúis go dtí Corea go dtí Lorient go dtí Albain agus Átha go leor eile nach bhfuil éon ólas agam sa rubach. Chuirt ar fáilte ribhe agus ribhe cuid ceol is na háit go sin go léir. Tá marí ní céid an seo ban a bhuaig Matty chuirní riad a freisin ná den dearmadidir sin is léim. Bhuaig marí ní céid a chuirní riad I den na hochtótaí agus tá marín cónaí agus I gobar hí sa mástain a chur Gaeilge chun cín a chur an tanais chun cín agus an cultúr. Agus le fíor déanaí ar cuairt mhaithí tháinig sé cuairteach in Connemara the bhrún Oireachtas na Gaeilge an titil ambassador Oireachtas na Gaeilge go America Hua ar Lorient agus bei sé dul amach ag na hulscoileanna agus na institútaí agus eile ag géirí an Gaeilge agus an seanos agus an cultúr agus ar Oireacht a chur cinn ar fud na tíre sin. Comhfuil Comhfuil sin tá marín na gunach an seo, ní ra marín linn an blinse caite, so is cinál maiden voyage é seo agus ba muid a chur spéis fi leithins na tuairiscí a bheith srise I scríomh fech a romuid I den ábhail nó éonmid an blinse caite. Tá marín ag obair le Oireachtas na Gaeilge nó le gábhlín déag agus si a thumann go leor go na tionscnamh nua atá idir lábhaging agus tá sé le rás a stair na Oireachtas go bhí a chur athús nó a bheochan faoin damsa ar an seanos ag Oireachtas na Gaeilge. Níor bhain go mórtas anna níidir nó go ní agus an blion dar cén
dúirt maríonn go sé cné agrú agus cuí carta chuir agus tá sé takeí faoi bhlá agus fechanis an méide tá le apáteán agus an méide tá brandhar ar an telefís chomá. An duine eile atá an seo an áin ná leabhras sonnaí chulam leadaí. Fear a bhuaigh an comórtas damsa ar an seanos ag an Oireachtas agus a ghlach parc go leor bliantí eile agus a bhíonn sin is ag moltóireacht. Tá clú agus scáil baint amach ag an is ar an óile blianta beagnús mar moltóir ar an jig a bhíonn ar TG Cahar gach dónach a bheith tréimh sé fada gon bblion agus go dtibhann sin an fánach raibh sé linn ar a bléin agus buide teacht amach ar a géadaon mar go raibh sé fós ag tafad agus a chur deire leis an srá uair a bheits a go amach ar telefís sa bhór. So tá fáilte ró sa freisin, Lawrence. An í chainteoir atá linn in ucht agus fága mé faoi aird chur a láthair fuamáilta dhéanamh ach tá anthagam saoirnis le scathach go blianta agus mar cóirleoir agus mar cuidetheir agus fear thiúrach takeíocht dit agus spreagad dit agus túramí éagsúil agus gachad eile tam hééis anhaineh a bhaint as a choulúdar agus tá muid a chur níos mó agus níos mó aithne ar an trip seo agus is gar nach mai rúna bith fantaí aige nuair a rachas muid ar eis go héir agus sin é Cillian Fennell tá fáilte rih Cillian chumá. Mar a dúirt mé is privilege é a bheith anseo agus is privilege é bheith a ggóúdar na níine sin mar a dúirt airlt a neomh nuair bhíonn tá spánsas a siúil ag an amphitheatre gur bíse na léachra atá aganine Somália léachra an Tanos, léachra an Damsa, léachra an Ceol agus eile agus tá na healaíonse acab go dúchasach agus go smir agus go fearmhaith agus is unordúne go bhfuil sí sásta é a roinnt inar ggóúdar. An taon job eile talí denna bhagam sa gníos le ná Oireachtas Oireachtas Gaeilge Cheanada a chur i bhar láthair in ucht agus sleabhra na thugtaránachta a chur rirí agus is nó nóir éis ar náid cholamh go ghuinicint bíonn Oireachtas agin Somália agus chur na Oireachtas Gaeilge Somália in Éirinn sin é Mícheál McGillespie go mbliana a bheannacht thugamh se agus chuig an cóúd seo go léir agus buonn sé gachra ar bhór saothar agus go speisialta ar Oireachtas na bliana se agus sin í mar í chofií.